Ati ok, ndagarutse muri wa mwake. Karibu kwi channel Dieudonné and kasi nabanye twanijimbere Dieudonné. Ngo ati uri mushasha, ntubagire kugira like, subscribe, comment. Utari mushasha naho, ntubagire kugira partage. Ati rungikira mugenzi wawe kugira nawe nyene ashobore kumenya ukuri. Ati ukuri aho kuri kuba nta handi naha nyene. Ino munsi ati ukuri kwanje kuraha mugane ngo ati mu vyiyumviro bishasha. Nico gituma ngo ati ndokwifuza yuko woraba video guhera ku mwanzo gushika ku mwisho. Ego, kandi ndakwibutse yuko burya ngo ati ibintu vyinshi bica ngaha ku mbuga ngurukana bumenyi, abantu mugenda murumviriza, kenshi na kenshi hari usanga bikenewe yuko nawe ugira ama research, bikenewe yuko nawe ugira ivyumviro bishasha, hanyuma ukaroranirwa mu iterambere vy'ivyo bitekerezo, kubera urashobora kumva ibintu ukabifata uko mugano ugasanga ni ububeshi. Rero kenshi na kenshi je nico gituma ngira ngo naho ndovuga ikintu wibaza ngo ati ngo ni gukekeranya wo uko nuko, kenshi na kenshi mba ngomba yuko nawe ngo ati wiyumvira mu vyiyumviro bishasha. Ako wovuga ngo ati ngo naka onyo, ni warning. Mu Giswahili niho bavuga ngo ati onyo, mu Kirundi sinzi ingene bakivuga warning, kubera ngo ati iyi video ugiye kuyiraba kweri utayiravye gushika ku mwisho, hari uza gusanga utakaje ngo ati ibintu vyinshi, aho utamenye ngo ati ibintu vyinshi, utamenye ngo ati ukuri aho kuri. Ego, ngo ati ibi ni ivyumviro umuntu ashira hanze. Ego, ubifata uko, ntubifata ukundi. Ego, rero no munsi ngo ati tugomba tuyage kw'aya madarapo. Ego, amadarapo abiri atandukanye. Burya ngo ati idarapo ry'u Burundi, hinge turivuge ko gatoya. Idarapo ry'u Burundi twese turarizi. Burya ngo ati ni ikintu kiranga Umurundi. Ndakweretse idarapo, uri Umurundi, uramenya ko ndi Umurundi. Ngiye mu mahanga, kugira umenye ko ndi Umurundi, ati idarapo ngiye ndaryitwaje, sinshobora kutamenyekwa. Urumva ngo ati ico nicone kiranga Umurundi, idarapo ry'u Burundi. Mugane ngo ati hariho n'irindi darapo, kenshi na kenshi aho abashikiranganji, aho abategetsi batandukanye barahira, ugasanga iryo darapo ryama riri kumwe n'iryo darapo ry'u Burundi. Iryo darapo naryo nta rindi, niri. Mbega iryo darapo ngo ati ryavuye he? Rivuga, rifise ikivugo kimeze gute? Ngo ati ni kubera iki? Ngira ngo utabizi, ni kubera iki vuba mu ntuzenya mw'irahiro ry'abashikiranganje batandukanye, maze ngo ati n'umushikiranganje wa mbere, ni kubera iki ritariho, aho ritari kumwe n'idarapo ry'u Burundi? Ego, rero ndakwibutsa yuko intuzenya aho leta ya Evariste Ndayishimiye ashira hejuru ikintu c'ubumwe n'iterambere ni gukora uko nuko. Rero ngo ati burya ubumwe twese turabufise, urukundo turarufise uko nuko. Mugani harageze ibihe aho twaraciye mu bihe aho ubumwe, maze ngo ati n'urukundo n'iterambere ari ikintu cari kigoye. Turaza kuraba ivideo Mbayahaga avuga ko ku bintu ndabonye ngo ati okay, ibi bintu ndabifatanyije n'ibi bintu birashobora gutahuza aho kuvuga ukuri, aho bivuga ngo ati nyene ukuri aho kuri kubijanye ngo ati mbega ni kubera iki iri darapo tutaribona, aho wosangira bararivanyeho, aho batarivanyeho gusa ngira ngo bibagiye, sinzi, ritari kumwe n'idarapo ry'u Burundi, ni kubera iki? Rero nico gituma mvuga ngo ati nkwirikire buke buke, tugende pole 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 pole, kugira ngo ati dushobore gushika ku ntuze ku muzi w'aka kabazo, hanyuma twese dushobore gutahura, maze nawe ugize ivyumviro, ugira ivyumviro bishasha, ushobore kugira ama research uko nuko, kubera ngo ati ukuri aho kuri nta handi naha nyene. Mugani nawe urashobora kwironderera ngo ati ukuri kwawe. Ego, rero idarapo ry'u Burundi rifise imvugo ritandukanye ku bantu. Burya ngo ati jewe ndarinzi ngo ati zirya nyenyeri zitatu zivuga ku bintu bijanye n'amoko Uburundi bavuga ngo ati bufise, kimbara Abahutu, Abatutsi, Abatwa, uko nuko. Mugani ngo ati riravuga n'irindi vugo abantu bavuga ritandukanye n'iyo nsiguro, ngo ati ubumwe, ugukora hamwe n'amajambere aho iterambere. Maze hariho n'abandi, ngira ngo sogokuru wawe aho sokuru wawe yovuga ngo ati zifise izi siguro: Imana, igihugu, ngo ati n'umwami. Mugani ndakwibutsa yuko ngo ati Uburundi ubu budatwagwa n'umwami. Butwagwa n'umuperezida ngo ati Evariste Ndayishimiye nyenicubahiro. Uko nuko rero ubumwe ngo ati twese, iterambere ngo ati twese, maze ngo ati n'amajambere twese. Rero ikintu ngo ati kiranga Umurundi ni darapo. Ivyo byose turabifise. Urumva ngo ati nta kindi civugo aho, nta kindi kintu dukeneye kubera turagifise. Rero cenda kwibutsa ngo ati burya ngo twaraciye mu tugorane. Rero mu 93 ko nuko harabaye ibintu. Rero ivyo bintu bibaye, aho imbere yuko ivyo bintu biba, harageze aho icivugo ngo ati gishobora kuba carahindutse, aho kuba carajyanishije abantu aha, aho kigera yuko bitandukanya muri bo. Rero bamaze kwitandukanya uko nuko, aho ngene nyamuntu yari arongoye ico gihugu yaramaze kubona ngira itandukaniro ririho mu bene gihugu, uko nuko bivanye n'imvo zitandukanye. Aka video naka video ka makuru, umva ntituza kugenda mu bintu vyinshi, duca hejuru mugani, vyose biraza kugenda neza kugira umuntu ashobore gutahura iyo ngomba kuja. Rero ngo ati nihone ico ciyumviro cavutse, hanyuma kivyara iri darapo rivuga ngo ati ubumwe bw'igihugu, kubera nta mutekano, nta bumwe bwariho mu bantu twovuga ngo ati baranga ico gihugu twisunze ku moko, uko nuko. Mugani ndakwibutsa yuko ngo ati Umurundi avuga Ikirundi, Umurundi afise akaranga k'Abarundi, Umurundi urumva n'Umurundi afise ikimuranga. Twari dufise ntiya darapo. Uravye ikintu kijanye n'amoko uko nuko, insiguro, imvugo y'amoko ni kuvuga ngo ati n'abantu bafise ibintu badahurizako, yaba ari kirimi, yaba ari akaranga, uko nuko, maze ngira n'ibindi bintu je ntashobora kuba menya. Urumva ni vyone biranga itandukaniro ry'abantu, hanyuma ukavuga ngo ati ni amoko. Mugani uravye mu Burundi ngo ati twese naho dutandukanye, ngira ngo usanga twese turi bamwe, tuvuga Ikirundi, dufise akaranga kamwe, maze n'ibindi bintu vyinshi tubihurirako. Nico gituma mvuga ngo ati twari dufise ikituranga, aho iceretso kivuga ngo ati uyu ni Umurundi ku kintu kimwe kituranga, ni rya darapo rivuga amahoro, riranga akahise, riranga maze n'iterambere, maze riranga naho tugomba kugera, aho kuja nk'Abarundi. Kugira ngo ati n'ubwa mbere na mbere shike kwiki iciyumviro, ni kubera ndari kuri X, hanyuma mbona ngo ati post ya Pacifique Ninahazwa avuga ngo ati bwa bundi ibintu biriko birahinduka kubera ngo ati Nestori atagize atarahiye kw'idarapo, aho kwayo madarapo abiri, Rero ngo ati ngaho tuvuye kw'idarapo rya mbere ry'u Burundi. Mugani haraciye amadarapo menshi mu Burundi, mugani iri ini ryone tuzi twese. Rero iryo darapo urumva ni ryone riranga Umurundi, ririmo bwa bumwe, ibikorwa, terambere, amajambere, urumva vyose nk'Umurundi, nk'Abarundi, ritisunze ku ntuzenya. Rero ngo ati imvugo nyakuri, kandi ugiye kuraba ni kwishingiro, bwirizwa shingiro, uko nuko. Urumva ikintu nyamukuru bashizeho coranga, aho umuntu yovuga ngo ati coranga ziriya nyenyeri, si kuvuga ngo ati ni ibintu vy'amoko, oya, ahubwo ni kuvuga ngo ati ubumwe, ibikorwa, hanyuma amajambere, ariyo mvugo igihugu gifise. Rero tugiye kw'iri darapo, rero iri bendera ry'ubumwe bw'igihugu, ni kubera hariho amatitane atandukanye avuye ku mvo zitandukanye, hanyuma hageze igihe boshobora kunga ubumwe biciye muri Arusha Code, uko nuko, mu 2000. Imbere nihone ibintu aho ivyabaye, aho imvugo zabaye kubaka, uko nuko vyavyaye ati iri darapo. Hinge ndabumvishe aka iyi video ya Mbayahaga ariko arabivugako, hanyuma ko jewe ndabiteranyije mvuga ngo ati bwa bundi ibintu vyoba vyifashe uku. Rero umva naho iryo darapo. Ku bwanje mvuga ritoba ririho, nta na kimwe vyokwica. Rero imbere ya vyose, uri kurumviriza iyi audio yambaye haga, ushire iri darapo turiko turavuga ngo ati abashikiranganje batashoboye kugira kurahirako, hamwe n'idarapo ry'u Burundi ryahozeho. Ego, ico aba ari co ushira imbere aho mu vyumviro uri kurumviriza iyo audio. Ndakwibutsa yuko iyo bendera ryari ubumwe bw'igihugu. Kuko ugiye kubiraba, hari abantu bari bagiye mu matora mugabo batiteguriye kurekura ubutegetsi naho babutsindirwamo. Ugiye kuraba ivyakurikiye, nuko ibyabaye mu 93 yari integuro yateguwe hakiri kare. Bavuga bati uko bigenda kose ntibadutwarana, kuko hari n'ikintu cyabaye imbere yaho cyitwa ngo ubumwe bw'Abarundi. Ubumwe bw'Abarundi rwari uruhendo. Muri Jewe gushika ubu ndabutora ibinenge byinshi. Bya bintu tubihambe, ubu Abarundi bose twitorere ko tubaye umwe. Tubaye umwe. Baba ubumwe bw'Abarundi. Bw'Abarundi. Nibo babwinisiye biciye ku mugambo y'Uprona, sibyo? Barabwigisha mu gihugu. Umugabo warabona yuko ni nk'ikarata bariko barakina, bagomba kuzovyaza amatora yo muri amatora ya 93, mugabo kugira ngo babanze bafuke ubwo bumwe bw'Abarundi, bw'umwambaro canke umutamana ufuka ivyaha Ndizera wavyumvise ibijanye ngo ati n'ivyitekererezo vyo kubaka ubumwe bw'Abarundi, hanyuma bivyara ngo ati iri darapo. Je ndiko ndavuga ko iri darapo, urumva iryo darapo ingene ryavyawe, ingene ryaje, ni ukuvuga ngo ati hariho ivyitekererezo vyo kunga Abarundi uko nuko kugira amatora ya demokrasi atangure, uko ngira abarongozi bari kubwo butegetsi bwa mbere uko babipanze, ngira ngo sikone vyagenze, aho siko vyagenze, singira ngo sikone vyagenze. Urumva harabaye amahinduko imbere. Rero ndakwibutsa yuko iri darapo si darapo, aho si ibendera, nico kimwe ni si ibendera ry'intuze ry'umugambwe, oya. Mugani uwaritanguje yari mu mugambwe uko nuko, mugani si darapo ry'umugambwe, ahubwo ryari darapo ryo kuvuga ngo ati turemeje ubumwe, turashize hamwe, duterere hamwe, tuje hamwe uko nuko nk'abantu batandukanye, kugira ngo ati ibintu bigende neza. Rero nihone iri darapo ryavuye, kandi ubumwe no guterera hamwe ari vyone vyaranga, aho biranga Umurundi imbere yuko n'ibi bintu vyose biba. Urumva twari tumaze kuba dufise ikintu kituranga, naco nta kindi, yari darapo y'Uburundi dufise mwaka kanya. Rero nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye, kimba agomba kubaka aho yarubatse, yaratanguje umusingi wo gushira hamwe, wo kubaka hamwe mu iterambere uko nuko, cane cane mu ndongozi. Urumva ni ngombwa habe ibimenyetso. Umuntu akuyeho iyo darapo, bimenga bica bibonekana nabi, nk'uko ahubwo aravanyeho ngira bwa bumwe. Mugani ndibaza si uko biri, ahubwo ni kwereka yuko turi hamwe. Ikituranga ko turi hamwe ni igihugu, ni darapo twese tubayemwo rituranga, nta kindi kintu, kubera n'ubundi turi hamwe, nta tandukaniro, nta njyane, turi hamwe. Kituranga ni idarapo ry'Uburundi. Ico gituma ni kurahira, indahiro zabo zabaye kw'idarapo ry'Uburundi. Uravye mu mabwiriza shingiro bagiye barubaka, nko muri Arusha uko nuko, kenshi na kenshi hari kunga ubumwe, kubera twari tumaze kujyana. Iyo twaramaze kujyana, urumva nitwunga ubumwe, mugani twibuka yuko n'ubundi twari bamwe. Ni nkuko wowe ufise umuryango, mugani ugasanga ufise imiryango ibiri aho binjirira, aho itatu ya itatu aho binjirira. Kandi mwese muri umuryango umwe, murara hamwe, musangira hamwe, uko nuko murara munsi y'ihema imwe. Mugani benshi barabitahura. Ego rero sinzi ko twashoboye kujana muri uru rugendo, hanyuma umuntu akagira akiyumvira ngo ati mu vyiyumviro ibishasha ingene bipanze. Rero kw'iri darapo ry'ubumwe bw'u Burundi kuba ritabonetse, urumva imvo zitandukanye ingene ryashinzwe, urumva n'ingene ryovanwaho, nta na kimwe mu ncamake je ndovuga ngo ati ryokwica aho ryohindura, kubera ni muri rya terambere Uburundi buriko burajamwo, kubera ngo ati igihugu c'amahoro gitekanye, kirimwo ubumwe n'iterambere, uko nuko nkuko ngo ati icivugo cacu kivuga: ubumwe, ugukora, hanyuma amajambere. Rero n'ibindi bizohinduka, nuko bavuga ati mu nzego zimwe usanga ari ama pourcentage, uko nuko byose birashobora guhindura tutahuye yuko ngo ati twese turi bamwe. Ego, akavideo karaka ufise ngo ati iciyumviro, candike ngaho muri comment, turashobora kubiyagako. Ego, nawe niwiyumvire uko ibintu vyipanze. Ego, akazina kanje banyitwa Nishimire Dieudonné, ngo ati tuzosubira kubona niyo twabonana. Peace.